Iti na baggadamag. Ti programa nga mangiwarwaragawag. Iti mensahe ti panangisalakan. Panakalaing ken kapya. Dinggen, awaten, ken patyend. Iti na baggadamag. Madaydayaw ti Apo, gagayem ken kakabsat, adtoy manen iti programa, anapauluan na imbag adamag Ilocano Edition. Iti daytoy nga programa, ken iti daytoy nga estasyon, Life Radio Santiago City. Adtoy manen, nga entay adalan iti sasaon ti Apo, ket sakbay ti entay panagadal, italet tayo man pay ken Apo daytoy nga aramid. Amami nga nasantuan, agyaman kami manen iti daytoy nga aldaw, nga dinumteng daytoy nga oras iti programa. Ket Apo, ipaay mo kadi, iti panakabalin mo, tapno iti kasta, maipaay daytoy nga namnama, iti tumunggal maysa, ken maipaay mo't daytoy nga programa, tapno iti kasta, ket maipaay iti panakabalin mo, iti panangaywan mo, ken kastamot iti panangisalakan mo, iti tumunggal maysa nga agdengeg iti daytoy nga programa. Bendisyonam Apo, ket o Dios kastamot tinumo nga adipon mo nga aramatem iti daytoy nga kanito. Sika iti mangipaay iti ama iparbeng. Daytoy ti keddaw mi iti nagan ni Kristo Jesus. Amen. Gagayem ken kakabsat, iti daytoy manen nga programa, ket kayat ko nga tarataren kada kayo, iti adda iti nasantuan a kasuratan, ijay Roma 12:1. Kastoy ti entay mabasa iti nasantuan a kasuratan. Kakabsat ko, dawatek nga rod kada kayo, agapo iti naindaklan nga asi ti Dios kada tayo, ipaayo kuma ti bagiyo akas daton a sibibiyag, nasantuan ken makaayayo ken kuana. Madaydayaw ti Apo. Ti entay adalan ita ket tibiyag a makaayayo iti Dios. Iti daytoy alubong a napunpunno iti basol. Napunpunno iti mabalin nga pakaitibkulan tayo, napunpunno kadagiti sulisog, nga isu iti makagapo, nga sumyasi tayo, iti dalan nga makaayayo iti Diyos. Gapuna, ibagbagan iti nasantuan a kasuratan, nga sumyasi tayo, iti dalan ti Diyos, ket inmadayo tayo, manipod kadagiti puspuso tayo. Kunkunana ije Marcos 7, versikulo 6. Insungbat ni Jesus pudno unay ti inpadto ni Isaias maipapan kada kayo. Agin sisingpet kayo kas insurat na. Dagitoy atat tao kuna ti Dios, kun kunada adayawen dak babaen kadagiti bibigda, ngem adayo kanyak ti puso da. Daytoy nga rod, iti kasasaad iti tattao, ako na iti padto ni Propeta Isaias, nga mabalin nga itingiwat da, ket isasauda iti maipapan iti Dios, ngem iti puso da, ket adayo ken ni Apo Dios. Kastapay ti kunana, ditoy Juan 12:40. 12:40, pinagbulsek ti Dios ida, kinulaapan na dagiti isip da, tapno saan da a makita, ken saan da a makaawat, ket saan da nga agsubli kanyak, kuna ti Dios, tapno paimbagek ida. Daytoy iti gapuna nga iti tao na iwawada, na iyaw-awan, wenno sumyasi da iti dalan ti Dios. Ket dayta iti sinminaan da iti dalan ti Dios, tanabulsek iti isip da, saan da nga makakita iti kinapudno, saan da pay nga maawat, wenno saan da nga makaawat,
kadagiti banag nga pudno ken tapno sa andapay nga agsubli iti Dios. Kunana pay iti nasantuan a kasuratan. Ijay Roma 3:10 agengga iti 12. Kas kunati nasantuan a surat, awan ti uray maysa a nalinteg a tao. Awan ti uray maysa a makaawat wenno mang birok iti Dios. Pinanawan dati Dios, nagbalinda amin adakes, awan ti uray maysa nga agaramid iti naimbag. Daytoy iti gapuna kakabsat, pinanawan da ti Dios. Saan da nga makaawat, ket daytoy iti gapuna nga sinmina da iti dalan ti Dios. Ket saan da nga nagbalin, saan tayo nga nagbalin nga nakaayayo iti imatang ti Dios. Ngem, kas ano tayo nga agbalin ita, a makaayayo iti Dios. Ulitin tayo nga basaen ijay Roma 12:1 iti paset iti nasantuan a kasuratan a kastoy. Kakabsat ko dawatek nga rod kada kayo, agapu iti naindaklan nga asi ti Dios kada tayo. Ipaayo kuma ti bagiyo akas daton a sibibiyag na santuan ken makaayayo ken kuana. Daytoy ti pudno a panagdaydayaw a rumbeng nga ipaayo. Kakabsat, umuna ti kunan ti nasantuan a kasuratan, tapno agbalin tayo nga makaayayo iti Dios ket entay idaton iti bagi tayo ken ni Apo Dios akas sibibiyag nga daton. Ket no aramiden tayo daytoy iti makaayayo iti sangwanan ti Dios. Kalpasan nga entay idaton iti bagi tayo. Ni Apo Dios meten iti mang-aramat kada tayo, ni Apo Dios iti mangimanihar iti biag tayo, ken isumeten iti agbalin nga Dios tayo. Mangdalos kada tayo, tapno iti kasta agbalin tayo nga nasantuan nga aramaten iti Dios. Kunana ijay maikadwa nga Timoteo 2:19 agengga iti 20. Kastoy ti entay mabasa. Ngem natibker ken di magunggon ti pundasyon nga impasdek ti Dios. Na ilanad dagitoy a balikas ammo ti Apo no siya sino dagiti tattao na. Ken siya sinuman nga agkuna a mamati iti Apo. Masapul nga adaywan na dagiti dakes nga aramid. Iti dakkel abalay adda amin akita ti pinggan ken malukong. Adda na aramid iti pirak ken balitok. Adda met kayo ken damili. Adda para iti na isang sangayan apasken ket adda met kadagiti agpaay kadagiti kadawyan nga aldaw. No adda mangdalos iti bagina kadagitoy dakes a bambanag. Agbalinto akas iti alikamen nga agpaay iti apuna ken sidadaan. Nga agserbi iti anyaman a nasantuan a panggep. Madaydayaw ti Apo. Agbalin tayo nga alikamen ti Dios. Agbalin tayo nga aramaten ti Dios. Nga agserbi iti anyaman a nasantuan a panggep. Madaydayaw ti Apo. Kastapay ti kunana jay Efeso 4:1 agengga iti 3. Efeso 1 agengga iti 3. Ngarud kas maysa a balod gapu iti panagserbik iti Apo. Yunay-unay ko nga agbiag kayo kas maikari iti nangayaban ti Dios kada kayo. Kanayon kumaa napakumbaba kayo na anos ken nasingpet. Ipakita tayo ti ayat tayo babaen iti panagtitinulong yo.
aramiden nyo ti amin a kabailan nyo amang taginayon iti panagkaykaysa nga ited ti espiritu babaen iti talna a managsinggalot kada kayo. Madaydayaw ti Apo. Daytoy iti kayat ti Dios nga agbiag tayo a maikari iti sangwanan na. Iti maikadwa nga banag tapno iti kasta ket agbalin tayo nga makaayayo iti sangwanan ti Dios ket iti entay panang suporta iti misyon wenno iti kasapulan ti misyon ken kastamet dagiti mangas kasaba iti ebanghelyo wenno mga ramid ti misyon. Ije Filipos 4:16 agengga iti 18. Uray pay idi addaak ijay Tesalonica impatuludandak iti tulong para kadagiti kasapulak saan laeng anaminsan saan agaputa sa pulek ti sagot ngem kitdi sa pulek ti bunga amang paado iti pagsayaatan yu. Naawat kun amin abanag ken adon ti adda kanyak. Napnuan akon, naawat kon manipod ken ni Epaprodito, dagiti banag manipod kada kayo. Nabanglo ti ayamuumda, may saa maikari adaton, makaayayo iti Dios. Adtoy iti sagot nga inpatulod da ken ni Apostol Pablo nga magapu ije Filipos idi adda isuna ije Tesalonica. Ket daytoy nga sagot isu iti nang punno kadagiti kasapulan na para ikenkwana ken kastamet iti kasapulan para iti panagmisyon na. Ket inbagana manipod kadagitoy nga paset ti kasuratan nga daytoy nga daton ket nabanglo ti ayamuumda may saa maikari a daton makaayayo iti Dios. Ngarod kakabsat kada tayo nga adda iti pamati nang nangruna kada kayo nga kakabsat ken Apo iti daytoy nga pamati. Kayat ti Dios nga entayo suportaran iti kasapulan iti misyon kastamet kadagiti kasapulan dagiti agmismisyon tatikunan ti nasantuan a kasuratan daytoy iti banag wenno aramid maysa nga aramid nga nabanglo iti ayamuumda ken maysa daytoy nga maikari nga aramid makaayayo iti Dios. Kabsat tapno iti maysa nga biag tayo ket makaayayo iti Dios suportaran tayo iti misyon ken dagiti agmismisyon. Kasta pay ti kunanay jay umuna nga Korinto 9:13 agengga iti 14. Diyo kadiam mo nga agtaod iti templo ti taraon dagiti agserserbi iti templo ket dagiti agserserbi iti altar. Makibingay da met kadagiti daton kastamet nga imbilin ti Apo at ipagbiag dagiti mangikasaba iti ebanghelyo agtaod iti daytoy a trabaho. Madaydayaw ti Apo. Daytoy iti gapuna nga dagiti mga kasaba iti ebanghelyo ket aramiden da dagiti banag a maipapan iti ebanghelyo ket kastamet dagiti nakasaba babaen iti ebanghelyo addamet iti paset wenno mabalin nga maibingay da akas tulong kadagiti agserserbi wenno kadagiti agmismisyon maipapan ti ebanghelyo. Madaydayaw ti Apo. Ketno dagiti kakabsat ken Apo ket saan ida nga maisuruan
iti kastoy nga panagtulong, daytoy iti maysa nga mabalin nga pagbasulan, dagiti manursuro. Wenno, agbalin met nga pakababalawan, dagiti agserserbi, no saan da nga aramiden, daytoy nga panang suporta, kadagiti misyon. Ijay maikadwa nga Korinto 12:13, ket kastoy ti mabasa tayo. Anya ti nakaatiwan nyo kadagiti sabali nga iglesia. Malaksid iti diak panang rengreng kada kayo iti tulong. Pakawanendak kuma iti daytoy abiddot. Daytoy iti maysa nga nagbiddutan ni Apostol Pablo kadagiti kakabsat ijay Korinto. Ta saan da wenno saan na nga sinuruan ida nga tumulong iti misyon. Ket daytoy iti gapuna nga naatiw dagitoy kakabsat ijay Korinto kadagiti sabali nga iglesia. Tatigapuna saan da nga nasuruan nga tumulong iti kasapulan iti misyon ken kasapulan dagiti agmismisyon. Kastamet kadagiti madanunan iti panangasaba ti ebanghelyo, kadagiti plaza, kadagiti palengke, kadagiti luglugan, anyaman nga klasen ti lugan, wenno lugar nga adda iti tao nga mabalin nga ditoy ket aramiden da iti panangasaba. Mabalin nga dagitoy tattao nga nakarikna iti ayat iti Dios gapu iti misyon. Ket adda nga sidadalan da nga tumulong iti anyaman nga tulong nga ipaay da. Kas kuma iti kasapulan dagitoy nga agmismisyon, ket addamet iti Dios nga mangkita kadagiti anyaman nga aramiden tayo manipod kadagitoy nga mga kasaba. Kunana ijay Hebreo 6:10, nalinteg ti Dios dinanto lipaten ti aramidyo kayat naasawen ti ayat nga impaayo kenkwana babaen iti panangtulong yo ken ti panangtultulong yo paylaeng kadagiti kakabsat yo iti pamati. Madaydayaw ti Apo. Gapuna nga ti Dios no aramiden tayo iti tulong tayo kenkwana o natulong tayo kadagiti mga kasaba saan alipaten ti Dios ti aramid tayo. Ket supapakan na daytoy. Kasta ti kunana di Marcos 9:41, laglagipon nyo at isya sinuman amang painom kada kayo iti sangabaso adanom gapu tao na kayo ni Kristo awaten nanto nga awaten ti gunggunana. Madaydayaw ti Apo. Kabsat daytoy nga rod iti gapuna no apay nga ti Dios ket maayayo manipod kadagiti tattao nga mangsuporta iti kasapulan ti misyon ken kastamet dagiti agmismisyon. Kabsat nang nangruna kadatayo nga kabsat iti pamati ti Dios ket saan nga nakillo nga Dios, ti Dios ket nalinteg saan na nga lipaten ti uray basit nga inaramid tayo gapu itinagan ni Kristo. Ipaay na kadatayo iti gungguna nga inkarina. Iti maikatalo nga banag ket babaen iti sa papalubos tayo ama baliwan iti panunot asaan nga umannamong iti daytoy nga lubong tapno agbalin tayo nga makaayayo iti Dios. Kastoy ti masarakan tayo ijay Roma
12 ti versikulo 2 ket kastoy. Saan nyo atultuladen dagiti ugali iti daytoy alubong ngem palubusan nyo abaliwan na kayo ti Diyos ket para pabaruan nyo anaan anay iti panunot yo ket maamuan yon to ti pagayatan ti Diyos no anya ti naimbag ken makaay-ayo ken kuana ken awan pagkurangan na. Madaydayaw ti Apo. Iti maikatalo ket babaan iti si papalubos tayo amabaliwan iti kapanunutan tayo nga saan tayo nga umannamong iti daytoy alubong tapno iti kasta agbalin tayo nga maikari wenno makaay-ayo iti sangwanan ti Diyos. Madaydayaw ti Apo. Ket no kitaan tayo anya kadi daytoy ibagbagana nga saan tayo nga umannamong wenno makipagmaymaysa iti makunkuna nga aramid iti lubong. Ijay umuna nga Juan 2:16 agenggat 17 ket kastoy ti kunana. Taagtaod iti lubong ti amin nga adda ditoy lubong. Akas iti kinaderep ti derep, kinaderep ti mata, ken kinapalangguad. Saanda nga agtaod iti ama. Agpukaw ti lubong ken ti amin anilaon na nga aguman ti tao. Ngem agtalinaed nga agnanayon ti agaramid iti pagayatan ti Diyos. Madaydayaw ti Apo. Gapuna nga makipagmaymaysa tayo. Ken tarigagayan tayo iti agbalin nga makaay-ayo iti sangwanan ti Diyos. Tapno iti kasta ti biag nga inpabulod ti Diyos kada tayo. Ket saan tayo nga usaren iti anyaman nga kinaderep, saan tayo nga usaren iti awan kaisiskan na. No di ket ti biag aywanan tayo babaen iti pagayatan ti Diyos, ket agbalin tayo kuma nga makaay-ayo iti imatang na. Kabsat ken Apo, tulungan na tayo kuma iti Diyos nga maaramid daytoy iti biag iti tumunggal maysa. Ket ulitek iti pakaay-aywan wenno iti biag nga pakaay-aywan ti Dios kada tayo umuna idaton tayo iti bagi tayo akas maysa nga sibibiyag nga daton. Ipaay tayo nga isu ti Dios ti mangimanihar. Ti Dios iti kanayon nga mang pagtulnugan tayo. Maikadwa, entay suportaran iti misyon. Kastamot iti kasapulan, dagiti agmisyon. Iti maikatalo, ket babaen iti si papalubos tayo. Nga mangbaliw iti kapanunutan, uno agbaliw iti kapanunutan. Tapno iti kasta, saan tayo nga umannamong iti aramid ti lubong. No diket agbalin tayo kuma nga makaay-ayo iti sangwanan ti Diyos. Kabsat ko, anyaman iti kasasaad mo ita, anyaman ita iti pagdaldalanam, anyaman iti sitwasyon mo. Kabsat, awatem ni Apo tayo nga Hesukristo, agbalin nga Diyos ken Apo, tapno iti kasta, isulaeng iti pagtulnugan, ken isulaeng iti entay tungpalen, ket ti Dios makipag-adda akanayon iti biag tayo. Addaman dagiti masakit, addaman dagiti banag nga dumteng kada tayo apan nubok ti biag. Wenno tay makunkuna nga bagyo ti biag. Ngem no adda ka ken ni Apo Dios, adda iti Kristo iti biag mo, saan ka nga madanagan taadda iti Dios nga mangispal kada tayo,
adda iti iman ti Dios nga mangalalay kada tayo, mangitakder kada tayo na datayo ket maitibkon, mangibangon kada tayo, tapno iti kasta mapagbaligyan tayo, tapno iti kasta ket matlampasan tayo dagiti panubok ti biag. Ket sakbay ti entay panagpakada kayat kumanpay nga gibusan daytoy iti maysa nga kararag. Makipagmaymaysa kayo ti kararag. Amami nga nasantuan, tulungam kumakadi nga daytoy nga nanggaganmi nga sasaom ket maiaplikar mi iti biag mi. Tapno iti kasta agbalin kami nga makaayayo iti sangwanam. O Diyos, tulungam dagiti namatikeng ka babaen iti daytoy nga sasaom. Ket tulungam o Diyos no anyaman iti kasasaad da ita. No adda iti masakit, Apo sika ti Diyos nga doktor mi. Sika iti Diyos nga mangpaembag. No addaman dagiti agdaldalan iti panubok, gapo iti kinagulo iti pamilya, gapo iti adu nga banag nga mangpadagsen iti biag. O Diyos, tulungam babaen iti imam iti pannakabalin mo. O Apo, tulungam iti tumunggal maysa tapno iti kasta ket malampasan da dagiti kasasaad nga no anyaman iti kasasaad da ita. Ket sikamet Apo ti mangispal, sika iti mangi paay iti silaw iti biagda, babaen daytoy nga programa, ket agbalin nga benepisyo iti tumunggal pamilya nga agdengdengeg ita. Ket o Dios, sikamet ti mangpapigsa kadagiti kakabsat nga dumdumngeg. Sika Apo iti mangtarabay iti inaldaw nga biagda. Ket Apo, tarabayem daytoy nga programa. Paraburam iti tumunggal maysa kastamot daytoy nga estasyon. Parang ayem Apo, tapno iti kasta maaramat daytoy babaen iti pagayatam. Daytoy Apo ti keddaw mi, babaen iti nagan ni Kristo Jesus. Amen. God bless po. Ket paraburan na kayo ti Apo. Gagayem ken kakabsat, no addaan kayo ti saludsod, dawat nga kararag, wenno pray request, ayaten mi nga matulungan kayo, babaen ti panagkararag. I-text mo na itawag yun laing, iti numero nga 0917-327-1962, wenno 0918-389-4144. Naragsak kami nga da kayo ket mapagserbian.